Hwnkhe Jadu Hwmale, tei kaisa hwnkhe Duphung Duphung, amo khe sir swkang bai ma rwchapnaikha. Emni tini je rwchapnani choose khaimale nwng da niji choose ma khai naikhe borokni choose? Tangsa khe ang nije choose ma khaikha, tei tangnwi khe borok choose khai rw ta. Tangnwi ma rwchapnai na? Total tangtham kwlai ta. Tangtham kwlai. Hwnkhe lukurokno kisisa mane kha tongthorwi kisisa rwgadi. Rwchapmung tangsa. Jadu hwnmale bo kisaniya, hani saka nokhani tola. Athuk saman bo jadu, abar saman bo jadu, bono le sanani kokya. Belai belai kheno khwnatok. Obo hai kheno TTAADC haphangni chaitomung bai, je chini sir Sohel ni uansukmung kotor bai norok omo hai yapri barok mamani bisingtwi kaham wngthung, Tripura Idol o norok jidinani wngthung. Hambai, thank you. Hambai. Tani ma khe three songs kao, Ata Coffee Ta Sadi. Mo pai khe, Waini Yalik Ma Kham Phina Simo, sorry song. Apai khe, Rangchakni Toksa himo. Rangchakni Toksa. Oh, Rangchakni Toksa. Bo ma khe practice khai khe kisa short khe rwchap khnama. O rangchakni toksa, nono khakawi tangmani no kaisa, nono khakawi tangmani no kaisa, jolima hor bai kham thangkha, ha, jolima hor bai kham thangkha. Okay. O gan rok ba tini three song ma rwchapnai o jaga. O gan rok bo bahai khe swrwngkha, YouTube do na master do tongmani bahai? YouTube bo naiya ang lyrics rok naiya swrwngkha. Hwnkhe tini nini performance ni bagwi practice khai ready wngjak. Hwnkhe bahai uansuk bwskango taisa agoi tongmano bahai? Bwskango jephaini sakthaima tongo. Tira sakthaiya bwskang top 10 no kaphinima khe sakthai tongo. Nini amchaini lukurokno nini bagwi surinani ba khulumnani nwng tamo kok kwcharna muchung? Ani dopharok jatirokno kwchangsu tini ro ang rwchapna phaimo. Ang sakno chukse phaio, khe ano support khenai, kwma khenai bagwi tini nokno ang kwchangsu sa, ang sakno chuk phaimo se ro. All the best.